Абон 79 азы сӕххӕст уыдаид Советон ӕмӕ Уӕрӕсейы театр ӕмӕ кинойы актер Уататы Бибойыл. Райгуырд 1939 азы Бӕтӕхъойы хъӕуы. Каст фӕцис Щукины номыл театралон училище. Уӕд йӕ сӕргъыл лӕууыд Юрий Любимов. Кинематографийы героикон ӕмӕ эпикон рольты Бибо фӕндзай сурӕтӕй фылдӕр сарӕзта ӕмӕ ахъазыд. Уӕрӕсейы, уыимӕ Цӕгат Ирыстоны театралон аивады рӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый тыххӕй йӕ схорзӕхджын кодтой алыхуызон хӕрзиуджытӕй. Ссис ӕгас паддзахады адӕмон артисты номы аккаг. Хъыгагӕн, не хсӕнӕй фӕхъуыд, йӕ курдиат йӕ тӕмӕны куы бацыд, уӕд. Ныгӕд ис Намысы аллеяйы. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ нӕ республикӕйы алы рӕтты ис, йӕ ном чи хӕссы, ахӕм уынгтӕ. Ӕвӕдза, ахӕм цардӕй фӕцӕр ӕмӕ дӕхицӕн бауарзын кӕ ирон адӕмы, дӕхицӕн бауарзын кӕ Уӕрӕсейы театрдзауты. Уый алчидӕр уарзта. Суанг мӕнӕ вахтерӕй райдай ӕмӕ шофырӕй фӕу, театры чидӕриддӕр уыди, кӕимӕ куыста ӕмӕ-иу кӕимӕ фембӕлди царды, уыдонӕн-иу йӕхи бауарзын кодта. Уымӕн ӕмӕ цӕмӕ афтӕ уыди? Уымӕн ӕмӕ уыди рӕстуд адӕймаг, уымӕн ӕмӕ уыди хӕларзӕрдӕ адӕймаг. Абон нӕ хур уӕлдай тынгдӕр тавы, уымӕн ӕмӕ ма у Годжысаты Исахъы гуырӕн бон дӕр. Ирон аивад чи уарзы, уымӕн ацы ном дӕр бирӕйыл дзурӕг у. Исахъ аивады къӕбиц тынг фӕхъӕздыгдӕр кодта. Йе сфӕлдыстадон фӕндаг райдыдта Хуссар Ирыстоны кафты ӕмӕ зарды ансамблы солистӕй. Уый фӕстӕ сахуыр кодта, райста актеры дӕсныйад. Йӕ къухы бафтыд Цӕгат Ирыстоны музыкалон-драмон театры бакусын. Арӕзта алывӕрсыг сурӕттӕ. Кӕд Уататы Бибо драмон рольты хъазыд, уӕд Годжысаты Исахъ та ирд фӕд ныууагъта комедион спектакльты. Фыста пьесӕтӕ дӕр. Абон дӕр ма сӕ фенӕн ис Ирон театры сценӕйыл. Рӕвдауынц театрдзауты зӕрдӕтӕ. Исахъыл абон сӕххӕст уыдаид 88 азы. Уый дӕр йе нусон бынат ацы аллеяйы ссардта. Абон нӕ номдзыд актерты нӕмттӕ ссарынмӕ ардӕм ӕрбацыдысты культурӕйы министр Милдзыхты Руслан, Ирон театры актертӕ, сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Артисты ингӕнтӕ уыдон саив кодтой дидинджытӕй. Райгуырди фынддӕсӕм мартъи, уый дӕр куыд диссаг уыди, куыд сценӕйы, куыд царды мидӕг, уӕздан, хиуылхӕцгӕ. Хъӕрӕй дзургӕйӕ ӕз уӕвгӕ дӕр никуы фехъуыстон, фӕлӕ уыди хӕларзӕрдӕ. Йӕ зарӕгӕй куыд зарӕггӕнӕг, куыд актер, куыд драматург, пьесӕтӕ дӕр фыста.